Ora nos a bira minister na 2021, nos a haya nos mes cu un rapport di World Bank caminda cu a señala un total di cinco obstaculo y tambe a señala pa por empuha e sector aki nana, nos mester yega na solucion pa e obstaculonan aki y a la vez e rapport ki tambe a indica cu nos tabata produciendo menos di 1% na e momentonan ey. Awor aki nana na 2024 ya caba nos ta na 3% di tur loke nos ta come na Aruba ta wordo produci localmente. E vision ta pa 2027 nos yega 10% y pa 2030 nos yega 25%. Anualmente Aruba ta importa mas di mei biyon florin, dus mas di 5 of mas di mei biyon florin, dus mas di 500 miyon florin na fruta y berdura. Y ora nos logra esaki na 2030 pa tin 25% di produccion localmente, esey tambe ta pone cu nos ta mantene 25% di e mei biyon florin aki den nos economia, cu ta crea otro tipo, otro cuponan di trabou, y a la vez ta garantisa cu nos ta bay alimenta nos hendenan cu cumindanan cu realmente ta nutritivo y ta bon pa nan salud. E Ministerio di Naturalesa a bin ta encontra varios retonan tambe fuera di e cinconan cu a wordo señala pa loke ta trata e rapport World Bank. Fuera di esey nos a encontra retonan tambe cu ta falta di ley y regulacion, e contribucion insuficiente na seguridad di alimentacion, falta di coleccion di data, y esey ta keda un problema tambe pa nos por haci decisionnan, nan ta bisa na ingles data-driven decisions, y instabilidad y falta di resiliencia. Fuera di esey, oportunidadnan identifica ta organisacion y representacion formalisa. P'esey mes nos ta aplaudi con UFA ta bini ta formalisa su mes tambe ta asina ki nan ta e voz pa loke ta trata agricultornan. Conocimiento, capacidad y educacion y cooperacion, esey ta cosnan cu nos ta tackle tambe trahando hunto interministerial, tanto Minister Wever y mi ministerio. E prioridadnan di maneho, manera m'a señala, ta basa riba vision, mision, SDGs y accionnan di maneho, structura e sector akinanan pa e ta mas resiliente y contribucion tambe na e seguridad di alimentacion y sigur nos ta sigui fomenta tambe un sector resiliente, pero mas cu tur cos tambe un sector cu ta robusto. E situacion actual pa loke ta trata e agricultura of sector primario riba Aruba ta falta di innovacion y tecniconan di y tecnico di agricultura pa supera e ausencia di tera y awa fertil. P'esey tambe nos ta investiga y ta colaborando cu SPO Santa Cruz, caminda cu a traves di Santa Rosa nos ta duna full un equipo di hydroponics tambe available pa SPO Santa Cruz pa asina ki nan por experimenta cu tecnologia. Y nos ta wak tambe cu tin varios compania na nos isla ta usando caba hydroponics, pero nos kier sigui inculca esaki den e futuro generacion, dus drenta e scolnan tambe cu e tipo di proyectonan aki. Minister Arends a menciona e rapport di World Bank, cu nos tin tambe e rapport di SER, Voedselzekerheid op Aruba, cu ta dos documento hopi importante cu ta identifica e retonan, y basa e dos rapportnan aki, nos tambe a bisa cu wel e ora tin suficiente research así, nos tin cu enfoca riba solucion pa nan. Ora nos a wak cu un di e retonan di mas grandi ta acceso na financiamento atractivo y accesibel pa e empresarionan aki. Hopi biaha banconan local ta cobra un interes hopi halto, tin closing fees, nan ta pidi bo collateral cu hopi biaha e agricultornan aki no tin, nan no tin tereno eigendom, etcetera. Dus ta dificil pa yega na fondo pa por inverti den maquinaria, den instalacionnan cu bo mester pa agricultura mas comercial. E motibo ey awor aki nos tin Aruba Agri Development Company NV cu a bay aan un acuerdo cu Qredits y asina a crea e Agri Fund. E Agri Fund ta un suma di 3 miyon florin pa agricultornan, dus agricultornan esnan cu tin un bon business plan, cu tin un concepto cu por bira un negoshi feasible, por haci un, ja, por entrega un peticion pa financiamento, cu nan lo haya un financiamento di 2%, sin un hard collateral, dus nan no mester tin un tereno eigendom, nan no mester tin un cas pa pone como hipoteek, nan mester simplemente tin un bon business plan, nan mester por demostra cu e negoshi feasible, y ora nan ta bin den aanmerking pa e lening aki, ta entre 5.000 cu 200.000 florin. Eigenlijk awe tambe idea ta tambe pa esnan cu ta siguiendo nos awe, approach nos. Y laga nos sa, nos tambe lansa un link dentro di poco pa nan registra, pa asina nos concretamente por yuda esunnan mas grandi, esunnan cu ta cla pa sali bay cu establece nan negoshi y duna nan percura pa tur e randvoorwaarden in place cu nos por increase 5% aki.